Caan ṭha caan duhnung a kan serpiak ṭhantu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong kan cawnnak kan hun peh ṭhan lai i hmanthlak ka van cuantermi khi ṭhihphaihnak si hrimhrim lo ti kha an chim ta ka duh si nan mang hna nan mang phanh sual ti ka phan bia. Sina belte biathlam kan rel tikah zeiruangah dah Johan nih hin cu bantuk sahrang ṭihnungpi cu a hman ti si si ahcun cu cawnpiaktu hmaan lo hna le Rome Empire le cu i Rome Empire uktu emperor pawl le cu bawi vialte hna nih zeitluk in dah a chunglei rianṭuannak a thut man ning ṭih a nun zia zumtu hna he hlat hauh zia kha ṭih nunternak hrimhrim kha langhter duh caah khan ti zoh ahcun minung an lo ko ti zoh ahcun an tuahmi te kha normal a lo ko cun cawnpiaktu hmaan lo zong nih an chimmi kha van ngeih piak awk tlak te kha na tein zeitluk in dah ṭih nun ti kha hmu hrimhrim dah ti zongah kha hmanthlak kha langhter mi si ti kha van chim ta ka duh mi si. Kan hnu ah sahrang pakhatnak kan zoh cang i a hlei cu sahrang pakhatnak nih a langhtermi cu rul chuang nei kan timi limkeng nih ṭhawnnak a pekmi si i the Roman Imperial Roman Empire Imperial Power tiah kan timi cu Rome pennak pi i cozah pennak pi a ngeihmi nawlngeihnak a ngeihmi a hlei in nirun hmangin cu zumtu hna kha amah voikhatnak bak cu cozah ṭhawnnak hriamnam le uknak hramhram le uknak hmangin zumtu a hrem hnanak he pehtlai in khakha tahchunhnak a lakmi si ti kha kan hnu ah kan chim cangmi si. Tuni ah sahrang pahnihnak kong hi a hme pahlei khat in 18 tiang a si i khikhi zoh u law hi tu hi tu sin sining tampi nei. Tahchunhnak ah ki pahnih a nei. Cucun sahrang pakhatnak nawlngeihnak, hi sahrang pakhatnak nawlngeihnak kha a hman. Cucun khuaruahhar ṭhawnnak phunkip a tuah. Cucun hi nih hin hi sahrang hi cozah kha, cozah ṭhawnnak pennak kha an biak khawh nakhnga ding caah hi nih hin a lem a sawi hna ti khi si. Cun zaruk 66 timi a nei. Zaruk 66 tu belte hi cu tuchun ah kan cover kho lai lo i hmaizarh tu ah kan cover lai i tuni ah hi sahrang pahnihnak kong tu hi tlawmpal tam deuh ka van chim ding cu i a si ahcun hi sahrang pahnihnak kong te hi van zoh ta usih law sahrang pahnihnak hi biathlam panga kan zoh si ahcun biathlam panga panga pasi ahcun zei kong dah kan hmuh ti si ahcun Jesuh Khrih kha tuu fano he tahchunhnak kan hmuh. Sinabatin Jesuh Khrih tuu fano a sinak ah cun Jesuh Khrih kha ki pasarih nei in Johan nih a langhter. Ki pasarih. Biathlam panga pangan pasarihnak ah zeidah kan hmuh ti si ahcun cun tuufa pakhat bawi ṭhutdenh laifang ah a dir i saram nung pali hna he upa hna nih an kulh kha ka hmuh. Tuufa cu an rak thahmi si dawh a si. Ki pasarih le mit pasarih a ngei i tiah timi kha ka chim lengmang bantukin Satan nih hin Pathian sining kha cawn ai timh peng ka ti kha mu. Cucaah number ki cucun bawi luchin i Johan kan rel tikah number kha a biapi tuk tiah ka ti lengmang cang kha. Pasarih ti bantuk, pathum ti bantuk, pahra, 12 ti bantuk pawl kha biapi tuk tiah ka ti lengmang cang i Jesuh Khrih cu tuu fa he tahchunh ahtan ki pasarih a tlingmi Pathian a sinak kha ngeitu na tahchunhmi si. Cu Satan nih ai cawn ve tikah tuu fano dirhmun cun a lang ve natein ki pahnih lawng a nei. Cu ki pahnih nih zei khi dah a hei mimic tiah Mirang nih an timi a vai cawn ti si si ahcun Biathlam 11 13 i 14 kan hmuhmi cu 11 pathum i pali kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih tehte ah a hmanmi hna minung pahnih kong kha a ṭial ṭhan. Cu zeidah a si ti si ahcun ka tehte pahnih kha ka thlah hna lai. Annih cu bu ri an ei lai i ni thongkhat le ni 60 chung Pathian bia kha an chim lai. Cu tehte pahnih hna cu olive kung pahnih le mei-inn pahnih. Le kha Johan nih a hmanmi pahnih pahnih kha hmang ven Pathian nih a thawngṭha chimtu dingah a thlahmi hna a hleiin Khrihfabu kha chim duhmi si i kha kha pahnih a hman vemi kha cu tuufa zong nih cun, cu tuu zong nih cun, sahrang pahnihnak zong nih cun ki pahnih a neih ve nakin ai cawn ve, ai cawn ve i hi sahrang pahnihnak he a phunphun in min an bunh i cheukhat nih cun Satan hrim zong si tiah timin um, cheukhat nih Antichrist, a cheukhat nih cu Rome pennak chungah hin zei cozah paoh nih hin kha lio ah khan biaknak an rak nei ve. Anmah state sponsor religion ka ti lai cu anmah Rome pennak nih an pek hna cu priest pawl, tlangbawi pawl zong aiawh ti zong a timin um, silo sile Catholic Church zong a si tiah timin um, silo sile a hlei in cawnpiaktu deu pawl, nal prophet tiah kan timi cawnpiaktu deu pawl kha si dawh a si. A tanglei ah kan van zoh lengmang tikah Biathlam 16 13 19 20 20 10 kan zoh tikah hi tuufa he a hlei khun in ki pahnih neimi hi prophet deu, prophet hmaan lo he khan a tahchunhmi si. Cucaah cu nih a van thianter ngaimi cu amah Jesuh Khrih hrimhrim zong nih a langhtermi cu Ni hmanung bik ahcun cawnpiaktu deu an chuak te lai i ti. Cu cawnpiaktu deu cu zeidah tahchunh ti si ahcun tuu bantukin an langhter lai natein sahrang cenghngia an si ti kha chim a chimmi kha na van theih lai ti ka zumh. Cucaah hi tuu hi Biathlam kan zoh tikah tuu cu lo ki pahnih nei ve natein a holh tikah rul chuang nei bantukin limkeng bantuk a holh ti kha kan hmuh lai. Cucaah a fiang ngai ko cu sahrang pahnihnak nih hin cucun a cunglei ah biathlam pahnih kan van relmi ah khan cu tehte pahnih hna le Pathian minung taktak hna nih cun sertu Pathian kha biak dingin an ṭhihruai hna lio ah le an an hmuhsak hna lio ah hi tuu nih cun kha sahrang pakhatnak kha mipi nih an biaknak hnga ding caah hechet tiah a lem a sawi hna bia a chim. Sihmanhsehlaw cu cawnpiaktu hmaan lo an biachimmi cu Johan nih fiang tein a hmuhmi hmanthlak zong a langhtermi cu tuu an lo natein an holh tikah an kapau cu a hramthawk i limkeng Pathian ralchanhtu cu bantukin a holhmi si ti kha fiang tein a langhtermi si. Cucaah false prophet. Cu ruangah keimah zong pastor dirhmun in ka serious ngaimi pakhat cu cawnpiaktu nih nan cawnpiak kan cawn an cawnpiakmi ka ngaih tikah cawnpiaktu hmaan lo an si si ahcun ahohmanh kha hmaizah ding an si lo. An cawnpiaknak i thihnak tiang chuahpi khotu taksa thihnak lawng si lo zungzal thihnak tiang chuahpi khotu an si. An chungah a lenglei ahcun tuu zong an lo men lai natein na vainam i put in atu lio i ralhrang kan timi hna bantukin meithal le nam in mi that lai lo natein an cawnpiaknak an ka chimmi hin mi nunnak thlarau nunnak tiang a thleng i thattu. Cu ruangah vawleicung zongah cawnpiaknak hmaan lo ruangah biaknak hmaan lo tampi a chuak i kanmah Khrihfa timi tang zongah Jehovah Witness cawnpiaknak te hna, Mormon cawnpiaknak te hna, cawnpiaknak dik lo kha vialte false prophet pawl kha an hung chuak i cucu sahrang he Johan nih hin a tahchunhmi hna an si ko ti kha tuzing ka chim ka duh si. Nanmah zong cucaah cawnpiaknak nan ngeih tikah ralring ko ti kan duh hna. An mui hma cu an mirh men lai, an mui zong special in thuam men lai natein an i ratpimi cawnpiaknak hi a nungmi a thiangmi Pathian a dohkalhtu si ti kha kan theih a hau. Cu tu fano zong cu a langhter i hawi tuan deuh i tehte pahnih nih cun Pathian biak ding an sawm hna lioah hi tu nih cun sahrang pakhatnak biak ding mipi kha hechet tiah a lem a sawi hna ti kha tuni kan cawn khawh mi seh law kan zapi ca Bawipa nih chawnhnak in pek piak ko seh.